What's up, Paps? Ayan, magandang hapon. Ito na naman, may palaro na naman tayo sa mga bata na to. Gusto nilang maglaro na naman daw ulit, no? Ayan. So, ang palaro natin mga Paps ay Tongue Twister. Ayan, Tagalog lang siya para... alright. O, alam yan? Ayan, so, let's get it on. Na mga Paps, ito, unang Tongue Twister natin. Ito. Butiki, bituka, butika. Ayan, basa. 5 beses sasabihin na mabilis. Basa. Butiki, bituka, butika. Okay, sabihin mo na. 5 beses, mabilis. Pass na siya, pass. Okay, next. Butiki, bituka, butika. Game. Butiki, butika, butiki, butika, butiki, butika. Ito. Butika, batika. Bilisan mo, 5 beses. Butiki, butika, butiki, butiki. Next. Okay, game. Butiki, butaka, butiki, butaka, butiki, butaka, butiki. Okay, game. Bituka, butiki, bituki, bituki. Ano? Butiki, bituka, butiki, bituka, butiki, bituka, butiki. Wala yung butika. Wala. Next. Next. Butiki, bituka, butika. Bilis. Butika. Bilis. Butika. Bilis. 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 Butiki, butika, butika. Butika, butika. Butika, butika. Ano butika? Butiki, bituka, butika. Butiki, bituka, butika. Next. Dali lang to sa'yo. Bilisan mo Paska, paksi. Go. Mali. Ay, Sander. Game. Pasko, paksiw, paso. Next. Kay Man. Ito. Siopaw, siomay, suman. Okay, 1, 2, 3, go. Sumay, supaw. Okay, next. Siopaw naman. Next. Siopaw, siomay. Suman. Anong super? Supay. Ito na lang next natin, next. Mahirap ba yun? Buaya. Buaya. Next. Okay. Buaya, buyawak. Next. Next. Buaya. Next. Mabilis. 1, 2, 3, go. Buaya. Next. Buaya. Ba't kayo galit? Buaya. Correct. Sunod natin, 70 puting tupa. Game. 1, 2, 3, go. 70 puting tupa.
Bilis. Pito. Ano pito? Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting tupa. Ano pitong? Oh, mali. Pitongput, pitong. Pitongput, pitong. Puting tupa. Puting tupa. Pitongput, puting tupa. Pitongput, puting tupa. Pitongput, puting tupa. Mali, puting tupa. Ito kasi yung pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting puta. Next. Pitong, nakabalo. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, puting tupa. Oh, correct. Uy! Oh, ikaw. Pitongput, pitong puting tupa. Pitongput, puting tupa. Ito, next natin ito. Ibalik natin kasi konti lang yung patang twister natin. Okay. Diba ako yung uli-uli? Okay. Butika. Oh, next. Butika daw. Okay. Magbigay ka. Ulit ba? Oh, next. Oh, ikot. Butika, bituka, butika, bituka, Butiki, bituka. Butiki. Okay. butiki, bituka, butika, butiki, bituka, butika, butiki, bituka, butika. Ay, butiki, bituka, butika. Okay. Butiki, bituka, butika. Butiki, bituka, butika. Bituka. Uy! Oh, next. Next lang! Ang relo ni Riloy ay Rolex. Ang relo ni Riloy. Okay. Ang ni Riloy ay Rolex. Okay. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Riloy ay Rolex. Ang relo ni Ni Roy. Oh, next. Ang relo ni Riloy ay Oh, mali. Ang Riloy. Okay. Ang relo ni Riloy ay Rolex. Ang relo ni Riloy ay Rolex. Oh, mali. Sasali daw si Aga. Ang relo ni Oh. Alex. Salik, kuya. Oo. Salik, kuya. Oo, mami Game. Ang relo ni Riloy ay Rolex. Ang relo ni Riloy ay Rolex. Ang relo ni Riloy ay... Ano, Riloy, mali. Next. Hindi niya pwedeng basahin. Okay, ang relo ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay... Ang relo ni Leroy ay... Ang relo ni Leroy ay... Oh, next tayo. Ito. Oh, basahin mo. Kabagbag. Pabagabag. Okay, 1, 2, 3, go. Nakakabagbag. Mali, ikaw. Next. Mali. Next. Game na last. Dito. Ano ba ang kaya mo? Yung siomay? Hindi mo kaya eh. Oh, ito, siomay. Oh. Game, siomay. Siopaw, siomay. Suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, suman. Ah, binabasa mo. Patingin nga po. Siopaw. Siomay, suman. Okay. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, Oh, mali. Mali. Oh, next. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay. Mali. Ikaw. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, Ano, syo? Tapos ng pag-games natin sa Tongue Twister. Ayan. Medyo na. Shout out sa lahat. Alright mga paps, ayan na. Maraming salamat sa inyong panunod. Saka walang sumang
suporta. Ang gusto lang namin ay magpasaya. Ayan, shoutout sa lahat. Thank you. God bless all.